Mo cheol hu, mo cheol sibh. Pictiúr a hain. I pictiúr a hain feiceann míad fógra crochta ar an mala sa hala I goláiste fódraig. Dar leis an bhógra, beidh an grúpa tradiisiúnta ag cleachta ag amlóin agus tar éis scoile gach luain agus cédaoin, mas mian le héine dul ann. Pictiúr a dó. Sa pictiúr seo feiceann míad an cleachta cheol faoi lán seol tar éis scoile. Tá sé 5 chlog sa tráthnóna. Tá fuaimeanna áile ag tacht ón rúpa agus iad ag seanam amhráin tradiisiúnta. Tá Síle agus Seán ar an bhidal, tá Mike ar an bhlút, tá Mára ag seanam na fadóige agus tá an túsal ó Conal áistúra. Pictiúr a trí. I pictiúr a trí feiceann míad Síle ag seanam na fidle lé féin sa bhaile. Tá sé cleachta go rialta mar tá peirt nua le foghlamacha don ládar gionn. Is léir gur cailíonn daoin bháilta í a bhfuil fé an cheol inti. Pictiúr a 4. Sa chéad lead an pictiúr seo, tá an grúpa tradiisiúnta ag phleá an chúnta. Cheann siad go beobair agus bhain an lucht éisteachta an-tanamhas. Fógraíonn an moltóir go raibh ceithre grúpa tradiisiúnta san áireamh, go raibh siad gléir arás agus go raibh obair mhór déanta chug go léir, ach gur bheidh an bútóir ná coláiste fádraig. Ansin, tá siad ag phleá an chuige. Léann an moltóir amach tarthaí an chomórtais. Tá sé buaite arís ag coláiste fádraig, grúpa féthúlaíd gan éon áras. Pictiúr a 5. Faoi éire, sroiseann an grúpa tradiisiúnta phleá cheol na hÉireann I litir ceannain. Tá an áit dubh le daoine agus tá ceol le chluisiant I nach áit. Sa dar leat, tá ceolchuirm na mútóirí faoi lán seol agus is léir go bhfuil an phleá buaite ag an grúpa tradiisiúnta ó choláiste fádraig. Tá luachár an domhanartha agus bíonn spórt agus sprí iontachacha an oíche sin. Ihe lán le crack agus ceol atá ann, ní cala rá. Pictiúr a 6. Sa pictiúr deireanach tá an grúpa arás sa bhaile I hala na scoile. Feiceann míad an grúpa go léir suas ar an stáitse lena gcuid uirlisí ceol. Tá príomhaide na scoile ann freisin I mbun óráide. Deir sé gur buas stairiúil atá ann don scoil. Mollann sé agus gabhann sé buíochas leis an rúpa a sochta go ibre agus cói brú agus gan tuile muile ligeann sé leo seanam do phobal na scoile. Tugann siad búla bos mór dómh agus bíonn oíche iontach acu. Ceistena. Cén uirlis cheol atá á dhéanam ag Síle I pictiúr a 3. Cá bhfuil an grúpa I pictiúr a 5. Cén tam a bhfuil an céiliúra sa scoil ar siúl.